Álvaro, ¿por qué te viniste a dormir para acá? Porque Eric es un puto de mierda que chingue a su madre. ¿Por qué, güey? Hace ruidos y no deja dormir el hijo de su putísima zorra, prostitutísima, teigualerísima y zorrísima madre. Y dime, ¿qué horas son más o menos? No sé, como 3 de la mañana, 3:30, algo así. Entonces vamos a proceder. Allá al cuarto, verga, se pegó. De Eric. A ver los sonidos que hace. Y así es todas las noches.